Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Papanam ilon. Nakasukat ka bakit? Man ang apply iti trabaho, tatang? Pag-applyam ngay anak ko. Naibagang ngamin inhanda ni. Ngagbirbirok ano ni auntie ka rin iti para lako inyay pwesto na. Imbaga ka diya mismo ni auntie makaring kan kagagsapsapol iti trabahador na? Haan tatang? Nangagkulaan ka ni insan dani. Madasak ti agaplay barang ayat nak. Sige Makaamu ka nga ron anak ka. No kasta, napanan nag-apply ni Manong Elon iti trabaho na, tatang? Way, Nadya. Diyan tiyo akareng ti pag-applyan na. Talaga desidido ni Manong agtrabaho Way, marigatan kami na makastrag iti trabaho, gapu iti kinatao na. Ang patsyak ita na maawat matan. Tanian tiyo mat akareng ti pag-applyan na. Wen kan anak kumot ngamin. Siyak kumatag trabaho, tapno makatulong kada kayo. Ngam kastoy mo tinagbanagak. Pinanawan nak mo tinakasikog kanyak. Ala, di mo panunutan dahi ta anak ko. Dikit di anak mo ti panunutan. Uray tada kami kanimanong mau. Tumulong kamay, aging katkabailan may. Pasensya kayon tatang Nagtalukak mo't ngamin iti day dya alalaki nga uray nabiit kami pe anagamam mo. Ala, daditan. Kahit agbalin ko mga adal day taken ka anak ka. Amum taon, inton sumarunaw. Mano akilo tigatangam kabsat. Dito yan sukay presko amin nalako kaprutas kanatang gumatang kayon. Anting aring, naimbag nga oras mo. Apay, ibaga mo nanyat gagaram, tanay, bisyak ngaglaklakaw. Madamdaman ton nga ibaga anting, inton hang ano ambisi. Dito yan sukay, anyat gatangam. Pumanaw ka pa lang araw dito sa angaw, tanay. Tamasaraan dagitagatang elon. Di kag display dito sa ngwanan. Agpaigit ka dita. Uwan anting. Ay, salamat. Naibus manen dagiti lakok. Nagadugayam iko umaryo anting. Wena, pimanaw nga rodon tay para lakok. Iso asisyak ngaglaklakaw. Marigatanak. Alaan naon aandi. Tapnoan nakatulungan ng klao. Anya? Ay, asino nga iti gumatang no si kati para lakaw? Agmula ka kede iti kamote. Tauray siyak ti pangilakwam. Ay, saan mabagat taglakaw? Nay, di ka maupupay elon. Nga, may bagbagak lang tagpaisaw. Maawatan da nga ron ti ibagbagam no si kataglakaw. Awan na, sayang ti may pasweldukan ka no bilang laang. Tama nga no umakar iti customer ka. Agmula ka lang iti kamutay. Kas kada karabasan no isaw. Tauray siyak ti pangilakwaman niya. Narigat ngaminan ti danom ita, anti. Naawang matudunan. Ay kat, samtag sakdo iti pagsibog mo kadagiti mulam Ingkag sakdo iti karayan At ayumat ni karayan iti talon, anti. Ay kat problemam daytan saan ko na problema? Anti? Ala, agawid kan. Pakumustam tulangan ni tatang mo. Elon. Hiamat gayam ay angay? Kastoy, tindera lataan itik palingke. Nakita ngamin ti panagkapum dita pwesto ni Auntie Makaring. Ay, wan. Agam aplayak aparala una, agam ninak mo inawat. Apay nga kat kuna namot iding agsapsapol iti tindera na. Nyaan mo?
Nina kayat apalalaon na. Hapay hapulak iti tramahok ita. Ta ayat wa makatulong inye malaymi. Nya ngamin makagarnin. Tawan pangalaan iti danom. Nariga ni nanom inye alami. Awan ti paghibukot imula. No kayat mo, di ta pwestok ti papanam. Ah? Ang mirmirok iti adwam? Saan ngam kayat ka atulungan? Kabalak taglako asi siya. Ngam tapno matulungan ka ah. Ah? Sikan ti ala ka para lakok. Kan tapno nawaya ti oras ko. Makapanak iti sa dinuman akayat ko apapanan iti anya nga oras. Ay, hingiman nga nun. Nyak tari gagayan tinakal ahwil no. Tinapat nagka ramahok. Kat makatulong nga inye malaymi. Nang runa. Kat kaan anak ni abhat ko. Oh, sige Elon. Mangrugi ka nga rodan inton bigat. Amod niya na. Makatrabaho ako na niya. Makatulong nga kang Inawat na kanya anti karing? Saan, aning? Ni Ayha, akaadalak iti elementarya ni nangalaakanyak. Agla ko ang inyebuhito na. Ha? Ni anti karing ngay? Di na ka inawat? Haan mo? Ni na kaya? Nasakit para kanyak ti inaramid ni Ikit yaw, anak ka. Mismo akaanakan na. Ngam kas lalaisen na pay, gapoy tikas diya kinatao na. Uwen nga rod ah. No di na kaya tikabsat kong agtrabaho. Di na kuman tinagibasit ni Manong. Tamasakitan mo't di tao. Nahalala, bayan yun. Talaga kasta ti dadu matatao. Uray mismo akabagyam. No bimaknangan, adda dagitay ngumato ti purwana. Saan mo't kit di nga amin, ang kaduan ti kastaitan. Di da kan ammaw, kundi da kan talyawan no addaan-daan. Tagaano ka nga, Jelay? Ay! Asi dagti ilimi dito ay nana. Iya masungad nga ili ti ayan mi. Ah, kastaya. Kunaknupod no, babae ka. Ay! Nagpintas ka nga, men. Kan nagpudaw ka. Nagsiksi ka pa, ay. Thank you, nana. Kan nadamo barukong mo nga, men. Kaslapod no, babae ka. Ay na, nagtubo na ita. Ay, charot. Ay, saan ka di? Pinaikak. Tapno manayunan ti pintas ko, ha? Anam saan man dahi ta barukong ti pagsaritaan? Oh, anya ngay. Awatan na, kastenderan di ti pwesto, ha? Ay, katuan ah. Ay, pasado ka adagusan. Tanapintas ka nga uray bading ka. Ado laki diti umasidag a customer. Nang runa no nalaing ka mang bulatseng. Ay, sus! Dahi ta ti paglaingak, mader. Ti mang bulatsing. Iso assure ako. Umado ti customer mo, ano siya, ti agla ko. Dito yan! Dito yan! No presko a prutas ti sapsapulan nyo, ha? Dito ilang ti pakasarakan nyo iti dayta. No kagatem, ay, very crunchy. Kastamutan kadagiti natin, presko. Oh, dito yun mga suki. Oh, mano ti kadangam suki. Very crunchy dagito ilako mi, ta fresh na fresh. Saan nakas iti lako da di ta bahir a pwesto analaylayan. Kasla kalaylay, di aglaklako. Ay! O, dito yung mga suki. Bili na kayo! Ahin hiya, madam. Naibuhan ti hap-hapulan nyo aprutas. Kanda ito lang tinabati ala ko, me. Ito, sorry, madam, ah. Elon, naipaibusta man ang dagiti lako ta ah. Wan nga ron, ay ha? Dua bukal lang nga apal inabati. Yawid mo daytan. Ha? Nalaing ka kaya maglako ah. Nalaing ka nga gaya biti customer. Ay, wan ah? Ang arot in trabaho? Iswatan anay maanak ah? Ay na, hagyaman nak Elon ah. Gapugan ka, nanayon ang dagiti customer ko. Ado gayam tamamom dito ili. Along garap nang inyay. Kasta ka di,
Ay, mabalin mong tagawin, tanaibos mo tantilako ta, Elon. Mayat naman hapa man ang tiawid ko. Wen no kanayon nakastoy, kanayon matamasapa ti awid mo. Nanayunan na customer mo niya, nana. Wang nga Rogelay, kat gapukan ka dayta. Iso na lang tapasig alalaki dagiti nainayon na customer. Gagangay tabalasang ti para lakon. Siyempre, arakan dagiti boys. Wen nga raw, napintas ka ngamin abadeng. Ay, thank you Kaya't kasano agawid akon, tanaibos mo nagitalako tayo. Sige, syakton tagi simpad dito'y puistaw. Tay sweldo alaak na. Imbagak mo't kada kayo nga inaldaw ti kayat ko apa nagsweldo. Ay, jacket ti binulan. Inaldaw ti kayat ko. Sige. Itad ko ti sweldo, mitangal daw. Elon, friend. Kasanungatan. Ay. Adna kanip problema. Ay, kwa. Imawag ngamin ti kabsat ko abroad. Alaan na kanon. Anya? Naipagnak ngamin ng dagiti papeles ko, friend. Flight ko lang ang tururayak. Agam ron kang gayam? Wan. Tayo abroad ti pangyaplayak iti inlepas ko dito a kurso, friend. Ano ngay ato yung puwitom? Gatanga mo ano kayat mo? Awang wartak. Awang paggatang Kat, oray hulugam ton Basta, agidaon ka kumaiti aramatak nga abroad. Hingi. Nagdiskit arak. No kasta, kaya't mo agatangan? Ay, ayat ula-unay. Ay, kay pangalaam nga rod iti pagdon mo nga, Elon. Ila ko kun anya inwang Anya? Ay, wala. Sa bagay, di tayo mo lang mausaran tayo bang. Di tayo mo makatalon no kastoy nga wandanaw. Mala, makamukan anak ka. Ang hayang na niya apwento no ila ko na iti hamali. Ala, nga rudan anak ka. Kakaiso na akayat na ti installment. Ay, man-manon ti kasta. Nanakaring! No maitalag ti pwesto kanya, oray siya kung tagbantay tapno makainana kayo. Ha? Okay na nyo tila ngayon Nagkutong kayon. Amang ano agsakit kayo na mabandog kayo ti husto. Kabailam ka di nga oray awan ka duam, Jelay. Ay wen! Ako fa! Masya na kamin kan ka. Iso anasay-saya at no agres ka pala iti balayo. Tapno saan ka ma-stress dito yung aglako. Sige man nga raw. Tapno makarelaksak man mag. Wen, inka agpaparlor, agpasyar kayo, ag-out of town kayo, ag-beach kayo, kas jay. Di mo pagdanagan to'y pwesto, tasyak ti bahala dito'y. Ilakok amin nga ipalakoy yo. Talaga alin yam taglako Siyempre di oray to'y mismo apwiston, kat ilakok no kayat mo. Ay, saan na? Kakaiso na pagbiagak. Diyak kaya at ngailakaw. Anya nga'y panawan kan, friend. Flight ko ninton sumarunong aldaw. Aganan anya mamanam Happy trip. Agyaman nak, Elon. Kat makaamukan dito'y pwestong. Kukuha mo dito pagtagilakwan. Upay ako nga tadyak may na mayadan. Ay na, di tantumad la titurong na. An nadamday to'y remembrance mo kanyak. Napintas ti lokasyon na, ado ti aggatang dito'y. When ay ha? Oy! Adun sa matinaglakwam, Elon. Agpautang ka man! Ay, hika itimot. Hika ate adun naglakwan na, tanang rikap ka adaos. Ay na! Awan gumatang, iso anagrikepak. Alan pautangan nakman, ore 500 laing. Bayadak to, lumakalako Ipay nang iti laong sa kanto umutang. O na mati kinapaidam mo, agbayadak man. Anta niya inutang mo hindi na mo. Unam abayadan, ni mo pinabayadan, duwa pa'y ari mo.
Well, ipampaminsan kung ito nabayadan. Alan Ipay nagitilakok Nyelay. Elon, nang lukat ka din ni Jilay itay dito'y puistaw. Saan man manungal daon ahaan lokloat. Nay, apay ngay. Isumutla na bayaga saan na nagrimit kanya ka. Nasaan mo gaya man ang luklukat. Sayang ti kita ti puistaw. Kahit naimbag man no dagumatang ni ti puistaw. Maawatan da mo lang ata ti bagbagam. Maawatan da No, ni na maawatan ka ihin niya. Wano, padammat iti panagsao, dagiti customer mo. Ay, nay. Adamang lukluk at iti puistok. Ay sos, agtatakaw sa mo day ta. Ay, sino ka? Apa lukluk at ang tapuistok? Day, sino kayo, nana? Insaldada kami dati o pwesto kanya. Anya, asino tinang isalda ka siyaktakin pwesto dita? No, kasta, sika ti akin kaanakan itinangisalda dito Anya ka anakan? Diya ka mo ti bagbagam. Ikit na kano ti akin kuha dito Saan ko akap-kapin na ano kunak lang arodan? Siyak takin kuha dito. Awanan ba no asino man dayta? Asino ti bagbagam? Nana, insalda kami ti agnagan iti jelay dito daytay bading. Anya? Ay, nagloko na dya badingan. Insalda ng tisan na ako kwa. Ay, saan ko akanakan dayjay? Ay, pumanaw ka dita. Awan karbang amriti pustaw. Ne, isubli yung ti kwarta ngayon bayad ko. Isublim ti inalan na. Tapno na saya ti saritaan, nana. Manunting ahapulan yun, Ay, dakkalagatan ti ka sa pulak, Elon. Mabainak ko mga umasidagkan ka nga mamuk nga dun ti urnong mo ka, nakan. Hingi, pautangan ayo. Ay, agyaman nakan. Ay nakasingsingpet ka. Ay, mababainakan ka. Ne, apa yun, Maulawak mo dyan. Agrikos ti pagkita ka. Umay ayo. Aghanggan ayo nito amagak, Kamalan ti pakik. Hitaray na ka sa ospital. Hige, mamiin lang nga tayo hirak ni Puesto. Apay nga, yan agadumot tanti timpora sakit ko, Elon. Ano, Ano kanupay gaya man ti bato ti kindik. Kanada kanudak kalabukol iti tiyan ko. Ulan ano ama open at imukol iti yan nyo. Atenda ano, Ikatanda. Ay, kasanungay. Awan kwartak. Awan pagagas ko. Sapay jakpay na sa katipwistok. Kapilitan sa mutin ngay lakok. Ano kayat nyo? Hiyakon imang gatang. Halaman nga rod. May mayatan no si katimang gatang. Gamtitid ko iti sa balay. Hige, hiyakon imang gatang. Elon, mabalin at ang danan nakngagbalin at tinderam diti pwistom. Naimbag ayaw gaya man, Saan pa'y ngam kabailakon ti aglako. Sa anak ba't ngagbagkat iti nadagsan. Kasapulak tagtrabaho tapno da pagkatang ko iti agas ko. Alan Elon, nagpagpakaasyak. Alaan nakatinderam. Tapno da pagkatang ko iti agas ko. Nakayon imaam mo. At no yun will do yun, Ninayo na naitan. At tapnoan na ingatang nyo iti kanan agah nyo. Ay na, agyaman na kanakan. No, niyo ka maalat yung lako. Niyo pilitin ti mag-iyo, Mga no umaro ti hakit nyo. Kabakalak, Barok. Masapol ngagtrabaho ak. Tamabain ako nga umutang kan ka. Adun ti di mo pinabayadan nga utang ko. Sorry manan, Elon Pakawanan na kumaaga po iti kinatangsit ko kan ka iti kalabas ka anakan.
Iti biyag kasla pilid nga agtultulid. No maminsan adda ka iti ngato, ket no maminsan met adda ka iti baba. Iso ano may ranang adda ka iti ngato, hindi ka agpalastog, tanasaksakit no sikat ti manabtuog. Bueno kagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.